Saklai ni na. O bole agor de. Agor buphang to. Agor. Ani mukha agor tongo. Sir, ma chondon. Sada sini. Sada chondon. Obo to thentwrwi, sir. Obo khe tejpata. Obo tejpata na? Obo, obo. Tei bwskango khe chwng o black pepper. Obo khe taklai khaiya, khali ni bagwi khaiya. Ma khali ni, sir. Black pepper. Black pepper nursery khaimani bagwi step mana lainai. Borok bo busuk tor ba? Buphang dai. Ha? Special obo khe kati bagwi khaio. Dai ti tor na mo? Na tor ya. Dai tor. Haipung, obo hai bai kre, jalpui, abo twi rok. Abo taklai joto khaijaknai. Siya jero se san nokha 2000. Belai se tor tongbai thungnai. 2-3 hajar chara bang mano se. Sampari. Sampari. Tor tongbai kha chara bo. Abo taklai kainani. Wng tongo. Abo khe kusumai golla. Kusumai. O chondon. Chondon. Chondon de function busuk ba. Chondon. Chwng khai chondon kaimani khe free of cost se nan da. Bono mohor sobo ri ta. Chwng tini chini PU forest bai chini oro central nursery, especially chwng tak bwskango arecanut ni kwai bwsa nainani bagwi phaimani. Nirok jotono chini media ni through tei nukbainai. Bwskango chwng kwai baknani bagwi 20 hectare, chaita amchaio location o, chwng tak bwskango no daiti daiti no rwnani bagwi decision nalaijak. Hwnkhe boni bagwi joto chini forest range ni center o no chini omo hai nursery tongo. Hwnkhe jani ja location o kainai, o location ni no aro delivery khaijaknai. Hwnkhe chini oro west zone ni wngwi bo haino aro location o nini je nangmani o nini bisingtwi no rohorjaknai. Hwnkhe biyang biyang kaijaknai sir abo khe? Abo chaita range o. Chaita range o kaijaknai, Samonu, Sila, Silasori, Mungia kami. O amchaio 5-5 hectare khlaiwi beneficiary selection khaijaknai, jani ja local o chini local ni MDC tei leaders rok tongo. Bahai khe chwng chini Tiprasa rokno kwai kaimani bisingtwi phano kisisa ajijaknai bwskango, bwskangni salo income khai manai jai boni bebosta nalai tongo. Tei bo chwng step nalainai chini forest department ni hoite onek kisu chini agroforestry khaiwi rang ajai manai. Omo hai jat chwng tabuk planning khai tongo. Chwng tini nukha oro varieties, different type chini nursery khaijak tongo. Ulo chwng khainai chini black pepper kairwnani bagwi chwng chinta bhabana khai tongo, jeta chwng gulmoris hinwi hwnmani. Black pepper tabuk bazar o nirok jotono sai mano, 400-500 taka kg o. Hwnkhe chwng bono kaiwi bwskango onek rang ajai mano. Chwng onno jaga rok nukha black pepper kaiwi, tak chwng kwai ni jaga o chwng black pepper bo kaiwi manai, kwai tor phuru hwnkhe no. Hwnkhe omo hai khe je kaisa buphang ni tola tei kaisa kai manai ja mix plantation khainani bagwi. Chwng chini forest ni expert committee rok tongo, bahai khe chwng mix plantation khai manai, oborok chwng bwskango discussion khaiwi chini Tiprasa no plantation khaiwi nini agroforestry, nini horticulture, omoni bisingtwi chwng bwskango bahai khe tei bo chini Tiprasa dopharokno rang ajijakna lama chwng phunuk mano, khai mano, boni bagwi chwng ADC haphang hoite thung department o no saktharwi tongo, sudu forest o simi ya. Chini AMS tongnai rok kwbangma boni level o borokni samung khai tongo. Ulo salo chwng teibo kaham samung tangnai hai hinwi uansuk lai tongo. Jotono hambai.